Tēnā rawa atu koutou tātou ko Piripi tēnei mihi nei nā. Ana kei te whakaaro ahau mō wāku anō nei nā kōrero a te ahiahi. E kōrero ahau mō ētahi mea e hāngai ana ki te ao toi. Ana ko tāku e kōrero ahau mō tētahi whakaaturana i te teihana whakakaata e kīia nei nā ko TV3. Ana kei te whakaaro ahau mō Married at First Sight. E hoa mā ko tēnei tētahi mea nunui, moemoeā i te kitenga tuatahi me kī. Ana kei te whakaaro ahau mō ngā ahuarana o tēnei pikitia, kei te huri ahau ki te mārena ki te kōrero mō ētahi takirua, wētahi couples, kei te whakaaro hoki ahau mō te hui o te katoa o ngā takirua ki te kai, e hoa mā, ko tēnei tētahi mea nunui. Ko wēnei wētahi o ngā mea i whai nei au a te ahiahi, ana ko Piripi tēnei mihi atu ana, nā reira koutou mā, tēnā rawa atu koutou, tēnā koutou. Tēnā koutou katoa.